Ke ilitum han bangke duk ason ilitum han arni ki kason se atumi bon ate halaso arni ke ilitum medical college salong doktor ke Charlie pula so kang pul long so ke tum en anamulu cetong dun si ini ane oma fan ke chodona ta tini bangke kere me me son se long lok kason thak thak si laso ke chupen apran ke dam alang lihat hemsol dan kadu kawik hemsol ba cenglok lo alang litum karjong kami arnam long domi thak mi pataduna lapen ni liki puji kolam lang kelahan lo ilitum makisung abang kanu tin la cicinang ko ini ane om pensi ilik pran ke cicinang ko lo kelake mat kami duk kuat bangel ele tung duk ajoy ne lokin ane om icho panda tini me ting karang ani ka idat asansi nang mandel ate une rapan pen donge pandal tu asan pen katte nang diami ei long ri ko tangke ini ding itu katangki tapi la so bangke an itu napan an itu fan dah Guwahati dan ban videt dam jok project bolo karbiang long mina ke tu kami an itu tidak kali tulang masih lason bang ke kem ke lason di video lang li kamera coba lah lampu kalau pun dia bang ini dramatis tapi lampu serpo ke hai jadi nanti fan lamway ini kalau pun sini hang lampu lebih no tumi ason arnik ek ason thak mo phimong no ini ani som tak itu medical college long kecing si MBA ke cari ji fan bon kan kecing tang tuan ni masih nak keso hang bang besi plan ke dam ju bang ke letum mingduk lo bang athema ani ngarong set pendak kasih lapuson apur kimo ke mo phidanga de nang ji ile tum mili ke thegam long bang ke ile tum katene bang praktik pini podet lo ten la bang ke la so mu bang ke tum ninga beda titi kasih la so mu bang itum pur kimo long bang ke non e pranga bang ke lapuson ani on ka pachu po bang ke la ke itum along kaprek acha tai long ta thek long pik lo sita lapuson munitum chi jeng po bang ke itum la son ke thek long la la sidak itum arpu kaciklem pami me kapangkre la pusona bang ke dokok lo sita la so kapangkre asab bera joini itum la puan munit apan ke damnang ke betang te la bang ke itum mingdu kalam la si non e prang bang ke la puson ka bedaji phan bang ke itum anutin da itum bang ining alo chisik na la pen anutin tami la so ku thak bang ke lam the chipi de chi kimeji itum do joy lo te la ke itum chok che de ji tin ta mingdu che pakang nang pola pen lam the bang che paklang chi kimi lapen nang lihat ada kan ke heno arni nang le rok poi phit sita me komat ma la puson komat ajoy ni pen la puson ke mandet ma hala tum bang ke arpu bang ke ciklem pemen nang ji pusin ni mata la si komat ma hala bang so asa yang deng ke klem hala tum bang si hadak ke me et kimi punang ji bang hala tum se arpu dolo la si hala so ni bang ke medical college aningkan kecali aningkan keceng pulo sita me dak ke itum kaprek party amai son sida ke alama penjat pen kapangjar dak ke tir ang si theklong lo la si hala tum song sita me dak bang ke arpu bang ciklem pemen nei pon lo la penja se me pet dak elected member satum ta arpu bang ciklem pemen nang je pot lo DC phan bang theklong DC sar phan bang ni le por phai ni anda theklong lang dak ajo por phai ni anda theklong lang alang le dak sai ciklem pemen lo pusni lima thalo ta ilutum along asongja tum bang arpu ciklem bang kapang khri dokok pusni lima thalo hala pran ke dam jui aphanta dak pen jong si la so birta ke long pen jong si klem sip dam sip birta sip poson te undet ta haimini apran raikom un ta haimini pusini lima thalo kasi la puson monon phir bang ke pangkre bu bang gele tum aput ki molong abeda nang pusini lima thalo coba